Sangat luar biasa, salah satunya kita dijadikannya umat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Andainya nisbah kita kepada Sayyidina Muhammad itu hanya sekedar umat beliau, itu sudah cukup untuk kita berdapat atau kita berjumpa dengan Allah, bahwasanya Allah memandang bahwasanya kita umat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan salah satu nikmat yang sangat luar biasa juga, Allah setelah Sayyidina Muhammad, Allah menjadikan ahlu baitin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan setelah ahlu baitin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan hamba-hambanya, yaitu menjadi para kekasih-kekasihnya Allah subhanahu wa ta'ala, yang mana apabila kita cinta terhadap para kekasih Allah subhanahu wa ta'ala, maka Allah akan mengasihi kita. Jadi kada lain kenapa jadi kita mengadakan baca manakib setiap bulan, yaitu manakib Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Mudah-mudahan Allah ta'ala ridha lawan kita dengan berkat Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Mudah-mudahan dengan berkat Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani oleh Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan dengan berkat kita cinta kepada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, mudah-mudahan kita bertahan bahagia dunia akhirat, mati bertahan dalam keadaan husnul khatimah, dan mudah-mudahan kita masuk ke dalam syurganya Allah bi ghairi hisab bersama dengan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inda dzikri shalihin tanzilur rahmah. Itu nikmat sangat luar biasa ketika Allah menjadikan seorang hamba itu menjadi waliullah. Apalagi waliullahnya itu ada di kampung kita. Ada dari golongan manusia, ada dari golongan jin. Kekasih-kekasih Allah subhanahu wa ta'ala itu banyak. Amunnya hendak mencari pangkat-pangkat bubuhan di dalam kitab Jami' Karamatil Auliya yang dikarang oleh Syekh Yusuf An-Nabhani, itu banyak di situ. Ada yang pangkatnya ini, ada yang pangkatnya ini. La ilaha illallah. Beliau Sidin ini menjadi rajanya para aulia Allah. Jadi apapun yang dipandirkan Sidin dan apapun yang terkeluar daripada mulut beliau itu pasti wusul ilallah, itu pasti menyampaikan kita kepada Allah subhanahu. Apa aja Syekh Tuan Abdul Qadir Al-Jailani ini menasihati kita nih, atau perkataan-perkataan kan lah. Apa aja Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, halaman 12. Telah berkata Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Apa ajar Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani? Al-faqirus sabir afdalu minal ghani syakir, wal faqirus syakir afdalu minhuma, sabirus syakir minal qul wa ma ahabbal bala'a wa taladdudha bihi illa man 'arafal mubli. Artinya, seorang fakir yang bersifat sabar, ya ayyuhan nas antumul fuqara ila Allah. Wahai manusia, sadari bahwasanya kita itu fakir. Ini Syekh Abdul Qadir Al-Jailani hendak mengkupas manusia itu imma dua, imma sugih, imma kada sugih, ya fakir. Manusia itu imma kena musibah atau kena nikmat, atau mendapatkan nikmat. Manusia itu bahagia atau kada bahagia, sengsara, dua. Jadi sifat ini ditunjukkan oleh Allah yang keluar daripada lisannya Syekh Abdul Qadir Jailani setelah memaham Al-Quran dan As-Sunnah.
beliau menyimpulkan bahwasanya manusia itu kadakawa terlepas yang ngarannya dua sifat ini amunnya hendak disayangi oleh Allah. Ketika kita lagi kena musibah, apa yang paling pas di antara dua ini? Sifat apa? Sifat sabar. Ketika kita himung, Bang, ketika kita lagi gembira, Bang, apa sifat yang paling pantas? Syukur. Jadi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani hendak menjelaskan bahwasanya dua sifat ini, sifat syukur dan sifat sabar, ini harus seimbang apabila ada di dalam diri manusia. Jadi manusia itu imma inya kena musibah, imma kada, imma kena nikmat, imma kada, imma inya sugih, imma inya fakir, imma inya sehat, imma inya garing. Yang mana dua ini harus beimbai jua diselangi dengan dua sifat untuk kita sampai kepada Allah, yaitu yang pertama sifat sabar, yang kedua sifat syukur. Itu dulu. Artinya apa? Seorang fakir yang bersifat sabar. Fakir artinya orangnya kada sugih. Orang fakir itu yang paling pantas untuk disandingkan sifat yang bisa menyampaikan inya kepada Allah itu sabar. Inya fakir. Tapi hadangi dulu fakirnya sampai lebih utama. Jadi sini pendapat Syekh Abdul Qadir Al-Jailani lah, seorang yang fakir bersifat sabar lebih utama ataunya lebih afdal dari orang kaya yang mau bersyukur. Amunnya orang tuh sugih, amun orang itu sugih, yang paling pantas sifat apa yang kawannya menyandinginya apa? Harus syukur. Dua ini aja nah. Biar namunnya kawa dua buting ini, sifat dua buting ini nabian kau ma'amalakan, yang lain itu akan umpat-umpat berataan. Sabar lawan syukur. Lalu jadi Syekh Abdul Qadir Jailani, mana nih lebih afdal nih? Ada orang fakir, fakirnya sabar. Ini ada orang sugih, sugihnya syukur. Yang mana yang paling afdal? Yang paling afdal jar Syekh Abdul Qadir Jailani, aku memilih orang yang fakir tapi inya sabar. Dan ini ngalih benar, kebanyakannya orang fakir itu banyak tapi makanya jadi Imam Sufyan Ats-Tsauri, aku lebih memilih apa? Aku lebih memilih aku sehat kawa bersyukur daripada aku lalu tapahuan lawan Allah. Intinya berataan orang yang fakir sabar pasti harus dengan menuntut ilmu. Kuncinya sebuting, kuncinya itu sebuting ilmu agama. Kada mungkin orang fakir bisa sabar kecuali dengan ilmu agama. Kecuali inya hakun duduk di majelis ilmu, kecuali inya hakun mendengarkan fatwa-fatwa daripada orang-orang yang ahli lah, dokter-dokter yang sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Inya dokter hati ya. Makanya jadi Imam Sufyan, aku tuh takutan bener napa kalau bina fakir ini, makanya Syekh Abdul Qadir Jailani ini fakir yang sobir yang berilmu, maksudnya fakir sabar berilmu. Amunnya kada beilmu, kada mungkin kawa sabar. Ayo, banyak orang fakir itu mengeluh, ini kada berduit mengeluh lawan Allah, nya kada sadar inya bakal lahir itu lawan Allah dah. Inya bakal lahir lawan ketentuan Allah. Banyak, tapi amunnya inya beilmu, umajar fakir sabar benar. Umajar napa? Misalnya sakit, kada berduit. Alhamdulillah aku masih kawa melihat ada aja orang sugih tapi inya picak sebuting matanya. Artinya aku masih sempurna. Oh alhamdulillah aku kawa berjalan masih itu orang fakir yang berilmunya. Pasti orang yang fakir itulah dengan dasar ilmu pasti menyampaikan inya kepada sabar. Orang sugih yang berilmu pasti menyampaikan inya kepada syukur. Tapi kena ada lagi dengan bertahap, pasti kena inya kawa jua fakir, yang mana fakir itu kawa bersyukur. Nah ini lebih lagi hebat, sudah fakir tapi inya kawa bersyukur. Ini secara orang awam aja orang awam yang inya hakun menuntut ilmu fakir, inya memikirkan oh alhamdulillah, maka juru ulun lah sudah dahulu itu
jar babuhan para ulama salah satunya yaitu guru-guru kita tah jarnya kenapa jadi al-fakirus sabir ini lebih afdal daripada ghaniyus syakir dalam bersedekah aja tah sudah dulu lo jelaskan ini dalam bersedekah aja adalah inya sobat benar hendak mengamalkan apa yang diamalkan oleh baginda Muhammad Sayyidina Muhammad sugih kah miskin kah hah? Sayyidina Muhammad itu zahirnya emang secara duniawinya emang kada bisa apa-apa tapi sidin yang paling sugih dunia dan akhirat seandainya sidin hakun memilih sidin sugih misal ada orang fakir miskin nih ada bisi duit 1 juta orang fakir miskin ada duit 1 juta misalnya kada berduit aja sudah bisi duit 100.000 aja nah 100.000 hakun inya bersedekah 50.000 berarti sudah separuh kalau lah tapi orang yang miliar ada bisi duit 1 miliar hakun lainnya menyumbang 500 juta lah ini separuh ini 100.000 tapi inya kawa menyumbang berapa 50.000 berarti separuhnya kalau lah orang yang bisi duit 1 miliar separuhnya berapa 1 miliar 500 juta belum tentu yang suki belum tentunya kau menyumbang 500 juta ini kawal 50.000 separuh berarti lebih afdal yang ini lebih afdal kita mengeluarkan 50.000 daripada inya mengeluarkan 400 juta kenapa? Karena belum separuhnya lagi amunnya hendak separuh 500 juta ini orang yang fakir as-sabir orang yang miskin orang yang kada berduit orang yang lagi kena musibah nih kada dapat gawian misalnya tapi inya sabir tapi inya sabar lawan Allah tanda sabar itu muntung kada menguya tahu lah menguya biarlah kada bandir sabar hakikat sabar itu ketenangan di dalam hati ketika dapat musibah tenang dalam hatinya amunnya belum tenang berarti belum sabar lagi nah itu aja sudah yang fakir bujur pang fakir kada berduit bujur pang inya lagi kena musibah bujur pang inya tapi inya tuh tenang hatinya itu sabar tapi apabila sudah tahu ucapakan muntungnya alhamdulillah kada sabar lagi itu syukur ngalanya kenainya ketenangan jiwa itu fakir sabir afdal minal ghani syakir ayo tapi mudah-mudahan kita sugih dunia akhirat insyaallah lah dengan berkat kita menghadiri majelis ilmu orang sugih itu sugih hati kawa bersyukur intinya aja nalah intinya orang yang fakir tapi sabar ini sugih tapi amunnya orang yang sugih kada syukur maka miskin orang yang sugih tapi syukur itu sugih benar tapi orang yang fakir kada mau sabar itu yang bujur-bujur fakir la ilaha illallah lalu napa pulang lalu naik derajatnya awalnya inya fakir sabar lalu napa jar musannif napa jar perkataan Syekh Abdul Qadir Jailani ini napa jar seorang fakir yang bersifat sabar lebih utama daripada orang kaya yang mau bersyukur dan seorang fakir yang mau bersyukur ini sudah fakir orangnya fakir hakun bersyukur kenapa jar seorang yang fakir ya hakun bersyukur lebih utama daripada kedua-duanya orang yang fakir tapi fakir aja sudah ya kalau lah kada ada yang sugih biar sugih nang kayak apa aja merasa fakir aja sudah di hadapan Allah yang sugih akhir aja supaya memahamakan hamba ini memahamakan orang yang masih belum lagi sampai ke ma'rifatullah amun orang sudah sampai ke ma'rifatullah inya merasa dirinya tuh fakir terus fakir kada ada yang sugih makanya jangan sampai kita itu sampai hati kita tuh tertuju kepada umat sugihnya inya kada ingat bahwasanya yang maha sugih itu Allah. Kalau bina ketulahan kada ketahuan itu biasanya nanti itu tuh umat sugihnya inya tuh jar biasa aja yang sugih itu dalam kacamatanya Sayyidina Muhammad orang yang sugih itu apa orang yang sugih itu apabila inya di rumahnya aman
Mbah tu pulang mempunyai kesehatan. Mbah tu pulang napa pulang dari Sayyidina Muhammad inya ada bisi makan siang dan malam itu sugih sudah aja Sayyidina Muhammad. Kada maalang-alang lagi sugihnya inya itu mempunyai napa dunia dan seisi-isinya inya jadi rajanya. Itu aja Sayyidina Muhammad. Hah? Ayo, ya mudah-mudahan kita kau mengamalkan apa jar Sayyidina Muhammad lah. Amunnya kita kau mengamalkan apa yang jar Sayyidina Muhammad, lalu kita bersyukur. Itu hakikat kesugihan kita di dunia. La ilaha illallah. Mbah tu pulang napa pulang lah tilah. Dan seorang fakir yang bersifat sabar lagi mau bersyukur lebih utama dari segalanya. Tidak akan merasa senang dan nikmat terhadap suatu cobaan kecuali bagi orang yang menyatakan siapa yang menurunkan cobaan itu siapa lagi kalau bukan Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi nangka ini aja kesimpulannya. Sini beliau berpendapat bahwasanya orang yang fakir, sebagian ulama beda pendapat lagi. Sebagian ulama ada yang berpendapat orang yang sugih bersyukur lebih afdal daripada fakir sabar. Kenapa? Karena kebanyakannya orang yang fakir itu menuju kepada kekufuran kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Bahkan jar Imam Abdullah bin Ali al-Haddad, sebenarnya seluruh manusia itu kadada makomnya itu masuk ke dalam kategori sobar. Itu kadada sebenarnya amunnya bebuhan manusia itu paham. Sebenarnya manusia itu dari Imam Abdullah bin Ali al-Haddad makomnya berataan harus makom syukur. Ulun nak betakon gulun pian, nah biar pian garing nang kayak apa aja, bebuan pian nang kayak apa aja, nah kena musibahnya, biar kita nang kayak apa aja nih, misalnya miskinnya. Ulun nak betakon nikmat Allah Ta'ala apa yang kita dustakan mulai siang malam ini nah. Hah? Harusnya kan ada sabar itu kan ada. Tapi kan manusia itu beda-beda. Manusia itu ada yang pemula, oh dijelaskan masalah sabar ya tadi. Masalah sabar, tapi kita naik kelasnya apa? Orang yang fakir yang syukur jadi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani itu lebih afdal daripada berataan. Ya mudah-mudahan kita kawal bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, lalu di sini beliau memberikan obat apa jadi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Tidak akan merasa senang. Ini memberikan obat supaya berataan itu makamnya syukur aja sudah. Biar fakir kah syukur, apalagi sugih harus syukur. Ini nah, apabila kita kena bala kah, disambati orang kah, atau kita kena bala kah, kena penyakit kah, atau kita difitnah orang kah, atau kita macam-macam kah, ini apa nih? Tidak akan merasa senang dan nikmat terhadap suatu cobaan kecuali bagi orang yang menyatakan siapa yang menurunkan cobaan itu, siapa lagi kalau bukan Allah subhanahu wa ta'ala. Kena penyakit, kena penyakit nih, lalu mengatakan yang memberikan penyakit itu siapa, yang menurunkan penyakit itu siapa? Oh Allah. Sudah malam tadi dulu misalnya aja, nah misalnya kita tuh garing, misalnya sakit apa, misalnya beheraan misalnya, penyakit kena beheraan nih. Setahunan kada kena penyakit beheraan. Pas kena beheraan, penyakit beheraan nih sehari, 2 hari, 3 hari. Itu nah yang sehari, 2 hari, 3 hari itu nah. Amun inya pandang bahwasanya yang memberi itu siapa dan yang memberi kesehatannya yang setahunan itu siapa, inya kada bakalan lagi sudah memandang bahwasanya itu bala. Yang dipandangnya bahwasanya itu pasti nikmat daripada Allah. Kenapa? Karena setahunan ini masih banyak lagi yang aku sehatnya daripada yang aku garingnya. Apalagi yang memberi itu siapa? Yang memberi itu adalah Allah. Amun yang memberinya Allah, inya paham bahwa Allah Ta'ala tuh maha baik. Kada mungkin bang Allah Ta'ala menyakiti aku nih. Oh pasti ada sesuatu yang hendak Allah Ta'ala. Ini misalnya nih ada orang melihat orang tuh sayang menolong kita, di hadapan kita ada ular di sipaknya, kita kira-kira itu baikkah ada kah? Ini misalnya nih ada ular di sini nih, ada ular di belakang kita, lalu orang itu napa ditajuninya kita atau ditampaknya kita, jauh. Itu amannya secara zahirnya ini sangit lawan kita, tapi kada itu ada ular tuh di belakang tuh nah. Itu sayang kah? Sangit kah? Sayang kalau lah. Nangka itu juga Allah, ujar Allah Ta'ala jadi kada ingat pernah lawan aku nah.
Kada ingat lawan aku sehat diberikan oleh Allah Ta'ala, lalu kada ingat lawan Allah, ya sudah jadi Allah Ta'ala aku garingakan. Coba pian garing itu namanya sudah terpapar, cuma ingat benar tentang lawan Allah. Itu Allah Ta'ala hendak sayang artinya lawan hamba. Itu pandangan orang yang berilmu. Amunnya orang kada berilmu haro bala-bala terus, ya jerulan semalam itu apa? Terhijab hamba itu dengan terlalu banyak mengingat atau mengucapkan balanya Allah. Malam tadi sudah ulun jelaskan pas pulang pembahasannya malam hari ini kada usah lagi memandang bala-balanya Allah. Itu jangan dipandang balanya Allah Ta'ala itu, bahkan kita pandang balanya Allah itu adalah kebaikan Allah supaya kita ingat lawan Allah. Syekh Yahya bin Husain rahimahullah ta'ala dalam kitab Al-Fawaidul Mukhtarah itu menyebutkan bahwasanya jasidin asal daripada setiap balanya Allah itu adalah keafiatan bagi bebuhannya yang kada berilmu. Asal daripada balanya Allah itu adalah nih, kita diberikan kesehatan oleh Allah, itu asal daripada segala balanya apa? Balanya kita kada mau ingat lawan Allah, kita kada mau bersyukur lawan Allah bagi orang yang kada berilmu. Jadi dilihati siapa garang yang memberiakan bala itu memberiakan bala. Amunnya kita sudah tahu bahwasanya Allah Ta'ala maha baik, amunnya kita dapat balanya Allah, kita pandang oh ini Allah yang memberi, orang yang maha paling baik, sudah pasti kada mau terpandang bala, pasti yang dipandangnya adalah nikmat daripada Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah. Karena cobaan pulang napa pulang, misalnya cobaan disambati orang kada apa-apa, sabar. Amunnya kawa syukuri. Kenapa garang? Oh mungkin nih misalnya ada orang alim nih, alim benar, ditakuni kada pernah dapat terus. Oh sekalinya ada orang menakuninya lalu inya kada dapat, mabungulnya ikam jar. Kenapa garang? Itu Allah Ta'ala hendak mencoba kita. Ada muntung orang yang menyabati kita. Oh ikam tuh kada alim lagi ngarannya, itu kada mau merasa alim jadinya. Nih misalnya harap benar kawa angkat napa pulang, kawa angkat apa nih barbel nang 1 ton misalnya, napa kekuatannya hebat benar misalnya nih, imbahnya tuh napa digaringakan Allah Ta'ala. Oh sadar bang bahwasanya yang maha kuat itu hanya Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terkadang amun orang itulah tanda orang itu kada sabar, tanda orang itu kada syukur apabila inya kena musibah, inya sangit. Kena musibah penyakit, kena musibah disambati orang, kena musibah macam-macam, lalu inya sangit. Itu tanda bahwasanya inya kada sabar, apalagi syukur kada lalu syukur. Jadi dulu ada di dalam hadis riwayat Imam Ibn Hibban lawan Imam Al-Hakim dan Imam Al-Baihaqi, disebutkan di sana bainama Rasulullah bainana hinama bainana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika itu di antara kami ada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkumpul lawan Sayyidina Muhammad. Di situ ada Sayyidina Umar, ada Sayyidina Abu Bakar, ada Sayyidina Utsman dan sahabat yang lainnya berkumpul barataan. Setelah berkumpul sekalinya ada ulama daripada ulama Yahud ngarannya itu Zaid bin Sa'anah, ulama Yahud, dan ini mempelajari detail benar, mempelajari sifat-sifatnya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang kafir tuh ketujuh mencari orang kafir tuh ketujuh membahas sifat-sifat Sayyidina Muhammad. Masa umat Sayyidina Muhammad kada ketujuh ketika dibacakan sifat-sifatnya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika itu Zaid bin Sa'anah tadi melihat ada Rasulullah berkumpul lawan sahabatnya, datanginya makanya kita nih misalnya lah, makanya kita lalunya masuk berpaksaan mulai masjid di sisi hakannya saf sahabat itu siapa jadi sahabatnya nyangit datang imbahnya itu napa nih menarik baju baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hanifan jadi dalam kitab itu napa kasar benar, mulai kayak belah kita melihat tentang itulah kasar menarik baju Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat ini kada kawa apa-apa, kenapa? Karena
kada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jakanya kada ada Sayyidina Muhammad mungkin panggal sudah kepala neta Zaid bin Sa'anah eta. Jadi ketika itu, ya Muhammad, wahai Muhammad, jar Zaid bin Sa'anah tadi, ikam ini kenapa jadi pelambat benar bayar hutang, dasar Bani Hashim nih jar. Maka menyambati kabilah pulang. Biar namunnya orang Arab tuh menyata sambati kabilah, biar bahaya. Namunnya kada sabarnya luar biasa, tapi inya hendak mencoba Sayyidina Muhammad. Sabarkah kadakah? Kabilahnya disambatnya, Sayyidina Muhammad, ikam ini kenapa melambat-lambatakan bayar hutang? Aku tahu Bani Hashim ini dasar lambat berataan, dasar lambat temannya berhutang bayar. Padahal emang Sayyidina Muhammad berhutang lawan Zaid bin Sa'anah, tapi janjinya belum lagi. Misalnya berhutang sebulan, belum sebulan sudah disambatnya nangka itu. Kadanya Sayyidina Muhammad melambat-lambatakan, Bang, emang belum waktunya bayar hutang lagi. Di dalam kitab tenang itu. Lalu Sayyidina Umar, ada di higa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar nih panasan orangnya, lalu ma'anu pedangnya saat, ya Rasulullah, izinkan ulun memanggal kepalanya ni nah. Nya beradab lawan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika nangka itu jadinya beizin dulu lawan Sayyidina Muhammad, kada mau langsung. Nabi izin dulu lawan baginda Muhammad. Kalau bina ada yang lebih baik, amunnya kita tuh di hadapan nangka itulah kayak apa kita. Amunnya kita tuh dihadapan dengan nangka itu pasti sangit juga ya. Kalau lah melihat baginda Muhammadnya ditarik-tarik maka difitnah orang. Ikam ni kada lambat benar bayar hutang, padahal belum waktunya lagi. Difitnah macam-macam baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi lihatilah napa? Ya Umar, laisa lihada da'unak, bukan yang ini aku ini mengiyau bebuhan ikam berkumpul nang ini. Wahai Sayyidina Umar, aku kada mau undang ikam ke sini, aku kada membawa ikam ke sini bukan untuk nangka ini untuk membunuh orang. Bukan ini yang aku hendaki jar baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi suruh inya dengan beadab dan suruh aku juga untuk menunaikan hutang dengan beadab. Itu baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Melajari adab, sabarnya Sayyidina Muhammad, ketenangan jiwanya Sayyidina Muhammad luar biasa. Akhirnya apa? Akhirnya Zaid bin Sa'anah tadi mengaku, wahai baginda Muhammad, panjang pala kisahnya panjang. Wahai Sayyidina Muhammad, pian tahukah ulun datang di sini katanya hendak menagih hutang kada? Ulun nina detail benar sudah mencari dan meneliti sifat-sifat pian, kecuali satu lagi yang belum ulun dapat lagi. Ulun hendak mencoba supaya ulun tahu bahwasanya pian itu bujur. Napa jar Sayyidina Muhammad, ulun itu sudah satu persatu meneliti bujur ada di odah pian, tapi ada satu sifat yang belum ulun dapat lagi. Kenapa? Annaka halimun indal ghadab, bahwasanya pian itu orangnya halim, orangnya kada sangit ketika disangiti. Ulun tuh menyangiti pian, menyakiti kabilah pian halim kada membalas. Ini kada disambati lalu dia menyambati jualah. Itu kada jalur Sayyidina Muhammad, itu kada jalan Sayyidina Muhammad. Orang kita tuh disambati lalu kita menyambati juga, itu kada jalan Sayyidina Muhammad. Kada sabar ngarannya. Latilah kesabarannya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini akhlak satu-satunya yang belum lagi ditemukan oleh ulama Yahud tadi. Napa jar annaka halimun indal ghadab, pian itu ketika pas benar kawa sudah sangit, tapi pian tahanin sangitnya kada pian keluarakan. Itu yang pertama. Wa anna syiddatal jahalati la taziduka illa hilman. Ini ada orang nih jahil kada tahu lawan pian, lalu inya itu menyangit-nyangit tapi pian tetap halim kada mau menyangiti inya. Itu yang ulun kada dapat. Wahai Sayyidina Muhammad, dengan berkat akhlak pian ini, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, ulun bersaksi bahwasanya pian adalah utusannya Allah. Dengan berkat apa garang ini? Dengan berkat Inya kenapa garang Sayyidina Muhammad itu memandang bahwasanya dua sifat ini adalah sifat sabar lawan sifat syukur.
La ilaha. Ya, mudah-mudahan kita kalau mengamalkan sifat sabar dan sifat syukur inilah amunnya kita tuh sugih bersyukur lawan Allah Subhanahu wa taala. Syukurnya itu ya digunakan untuk apa yang dianjurkan oleh Allah, untuk membahagiakan hati baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amunnya kita pang fakir pang sabar dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Tapi amun orang sudah belajar berataan manusia itu adalah fakir kadada yang sugihnya. Ya ayyuhan nas antumul fuqara ilallah. Nah, amunnya sudah tahu bahwasanya kita itu fakir berataan di hadapannya Allah Subhanahu wa taala, maka yang patut kita kerjakan dua, yaitu pemulaan sabar dulu kita, apalagi kalau langsung syukur. Jadi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, siapa yang fakir inya sabar lawan syukur, maka itu lebih afdal daripada berataan. Ya, mudah-mudahan kita kalau mengamalkan ini insyaallah lah dengan berkat Tuhan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Allahumma anshur nafahatir ridwani alaihi wa amiddana bil asrar allati awda'taha ladayh. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani waliyullah. Allahumma salli wa sallim ala jaddihi al-amin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Amalakan inya kada mesti kita harus fakir, kada amunnya kita tuh kebiasaannya tulah amunnya kita tulah sifat sabar lawan sifat syukur itu. Nah, sifat sabar lawan sifat syukur itu harus ada terus seperti dua sayap nih. Nah, amunnya kada ada ngalih kita ya. Makanya kita hidup itu amunnya kada syukur sabar, amunnya kada belum lagi sampai makom ke makom syukur sabar, amunnya sudah terlalu banyak sabarnya ya kena kawa ke makom syukur, amunnya langsung ke makom syukur itu ngalih benar juga, timbul kena tahan tak ngalih, harus sabar dulu. Imbah sabar kena usahakan muntung kita mengucapkan alhamdulillah. Karena penyakit misalnya sabar alhamdulillah, maka itu dulu muntung kita tuh mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Ya, mudah-mudahan ada manfaatnya insyaallah. Mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan apa yang kita kerjakan mudah-mudahan mendapatkan balasan daripada Allah Subhanahu wa taala, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita membahagiakan hati Syekh Abdul Qadir Al-Jailani yang mana membahagiakan hati baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita dengan berkat para aulia Allah kita dijadikan hamba Allah yang sabirin dan dijadikan hamba Allah yang syakirin, dan mudah-mudahan kita berataan mati dalam keadaan husnul khatimah, dan mudah-mudahan bahagia dunia dan akhirat, mengucapkan kalimat tauhid ketika kita meninggal dunia. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi wa alin Nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.